Bravo, dai! Eccolo, Marco, questo. Questo volevo vedere io. Cazzo, tira Roma, cazzo. Sì, dai, dai! Sì, sì, tutta la vita, cazzo, cazzo. Guarda come palleggiare, bravo arbitro. Eccolo, sì.